Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tetap di channel kami Padepokan Putra Mataram. Kali ini kita akan mengecek dari sisi gaib keluhan jamaah yang batuk menaun serta sering bersin-bersin dan sudah berlangsung lama juga. Kita akan cek dari sisi gaibnya ada apa. Semoga bisa diupayakan dibersihkan. Kali ini mediator kita Mas Eko, ini kita akan protek dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Betul mediator kuat 7 lapisan semakin kuat tidak ada musuh-musuh. Kecuali makhluk yang masukkan sidaku. Jika ada penyusup otomatis terantai lempar jangan semua bersihkan semuanya. Hanya makhluk yang saya masukkan yang bisa bangkit di mediator ini. Makhluk apapun yang bangkit tidak bisa membaca hati dan pikiran semua yang ada di ruangan ini rusuh. Kami terlindungi semua. Sallallahu alaihi wasallam. Semakin kuat, semakin kuat, semakin kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, energi terkuat di tubuh itu yang mempengaruhi batuk menaunnya saat ini juga tertarik ke tangan Allah. Sinkron semuanya. Tolong apa kamu? Jin. Dari mana kamu, Jin? Bismillahirrahmanirrahim. Dari mana kamu? Salah satu kodam. Oh, salah satu kodam itu, kamu termasuk kodam. Kodam turunan atau kodam dari dia sendiri? Turunan. Ada jalur berapa di tubuh itu? 3 jalur 3. Dari apa itu dulu? Dari amalan. Amalan. Oh, ada jalur ketiga, berarti ibaratnya buyutnya ya, Mbah Buyute. Terus di situ gimana? Bukan batuk-batuk itu kenapa? Efek dari yang di dalam. Dari yang di dalam, kotoran-kotorannya juga itu. Itu roh dan sukmanya banyak yang ditawan. Banyak kodam di situ. Banyak. Berapa golongan kodam? 5. Ternyata makhluk ini dari kodam turunan, dari keilmuan, sudah di generasi 5 ini. Baik, generasi berapa? 4 ya? 4 atau 5 tadi lupa saya. Hah? 3. Oh 3, ternyata lagi generasi 3. Diputus kontraknya mau enggak? Biar tidak bertugas di situ lagi. Saya sudah capek di situ. Sudah capek di situ. Kenapa memangnya kok bikin capek? Terlalu banyak yang di dalam. Oh, terlalu banyak, sumpel-umpelan berarti lama nggak dibersihkan, sumpel-umpelan yang gitu ya. Ya mungkin kalau dicek lebih banyak dari penduduk. Ya? Udah nggak kebagian. Udah nggak kebagian tempat. Oh, makanya ya udah, alhamdulillah. Nanti terjadi. Bukan nggak kebagian tempat. Apa? Bagian makanan. Roh dan sukmanya sudah nggak ada bagian. Oh, udah habis semuanya. Ya. Tinggal idofinya utamanya. Iya masih. Maksudnya ya kalau lepas kan mati. Ya, mati. Maksudnya ada di situ nanti diikat. Gitu. Tapi nggak diikatan, terikat nggak itu lihat. Idofinya. Iya. Terikat itu. Terikat. Oh ya berarti udah ada yang ini ya, dan insya Allah nanti kita upayakan untuk dilepaskan. Ya, kita doakan nanti. Kamu berarti udah mau bebas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, dengan jenis yang tugas makhluk ini saat ini ya Allah, kontrak-kontraknya putus semuanya. Putus semuanya, lepas semua itu. Lepas. Gimana, udah lepas belum? Sudah. Ya, ikuti kata saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bapak tolong didadari bersama
wujudnya seperti manusia kakak. Jin negatifnya musnah. Musnah, bersih. Bersih, bersih. Nah, gimana sekarang? Nah, semakin kuat makhluknya berlipat-lipat, semakin kuat, semakin kuat, semakin kuat. Itu lenjelannya kamu tawarin mau tunduk nggak itu? Gak mau dia. Tidak mau. Keluhan apa? Ada siluman. Ada siluman. Siluman itu dari jin apa manusia itu maksudnya? Jin. Jin. Ya, dan semua yang mau aja kamu tarik termasuk pasukanmu. Dan juga semua termasuk. Wah, kamu selamkan ya, ada pasportnya nih. Sabar mas ya. Dah? Ada nafsu mah enggak? Ini enggak ada yang harus. Enggak ada, termasuk kamu juga enggak ada. Udah enggak kebagian. Iya. Di anaknya itu udah ikut ketarik nggak? Tentunya kan ada nurun ke anaknya itu kalau warisan. Ada yang ketarik, tapi masih banyak juga. Masih banyak juga masih. Ya sekarang kamu petugas di mana? Saya ikut sini aja. Ikut sini aja. Tak kira mau di atas rumahnya dia tuh sama yang itu tadi. Enggak, sini aja. Ya udah. Ya rame. Ya salam sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, izin kata ikut musnah semua. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali ke sini. Nah, ternyata masih banyak kodam di tubuhnya. Kita akan tarik lagi. Masih siap mas? Masih. Dengan kisah ya mana kodam yang terkuat di tubuh. Saya tunjuk itu, saya tunjuk kodamnya tertarik ke tanganku saat ini juga. Allah. Keluhan apa kamu? Keluhan apa kamu? Siluman. Hah? Bisa jawab enggak? Hah? Kenapa kamu? Kenapa? Jangan lepaskan. Jangan disisah dulu. Kamu keluhan apa kamu? Siluman. Oh, siluman. Siluman itu dari bangsa apa itu? Jin. Dari bangsa jin. Kamu yang ngeyel tadi katanya. Malah ngekek takoni. Buat apa dibersihkan? Kenapa? Buat apa dibersihkan? Ya biar kalau memang ada kodam kan bermanfaat nggak kodam itu bagi manusia? Manfaat lah. Manfaatnya apa? Memang manfaatnya apa kodam itu? Kamu tahu resikonya kalau bohong itu? Tahu. Ya, siapa yang buat undang-undang itu? Kau tidak? Sang penguasa. Sang penguasa itu siapa? Sang Hyang Nur Cahyaning Nirwana. Berarti kamu tahu tentang beliau? Siapa yang tidak tahu tentang dia? Semua tahu? Semua yang gaib itu tahu. Oh, yang gaib tahu. Terus gimana kamu mau kayak tadi nggak itu diputus kontraknya itu? Kau upayakan diputus. Kenapa? Kamu di situ kodam apa? Saya dari leluhurnya. Leluhur, dah generasi berapa? Dua. Generasi kedua. Dari apa itu? Amalan. Amalan. Gimana? Mau nggak diputus? Kita doakan diputus. Gak usah diputus. Kenapa? Buat apa diputus? Ya biar nggak ada ikatan kodam. Manusia itu kan nggak perlu ilmu. Kalau dulu pakai perang memang iya.
Saya disuruh apa? Ya, nanti kan kamu golongannya apa, jin kamu? Hah? Golongan jin kan kamu? Iya, sudah jadi siluman. Ya, maksudnya gini, jin dan manusia itu diciptakan untuk beribadah, menghamba kepada Allah. Seperti itu. Kamu ibadah enggak? Apa itu ibadah? Nah, ibadah itu kan ya beribadah agar kamu mencapai derajat di sisi Allah. Nah, kamu sekarang derajatnya di sisi apa kamu? Derajatnya di sisi apa kalau kamu sekarang? Kenapa? Kenapa? Diserang terus. Hah? Diserang Sama terus. siapa? Siapa yang nyerang? Tahu itu. Belakang tuh. Di belakang siapa? Curang. Curang kenapa? Saya diikat. Diikat. Saya Diserang. Nah, kamu mau tunduk nggak? Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, dengan jin sang yang mana semua surat tugas makhluk ini saat ini ya Allah terputus semuanya ya Allah, diputuskan semuanya ya Allah. Jangan. Terputus semua surat tugas. Mau makan apa nanti aku? Makan ya, makan berdoa minta kepada ini ya Allah, dan mana ada makanan terlezat di tanganku seperti ini. Nih makan ini. Nih. Makan ini ya. Seperti itu. Berapa hari kamu nggak makan? Hah? Udah lama nggak makan? Ya. Nah, di situ lama nggak makan kan malah kamu ini ya, terlunta-lunta ya. Ini sini makan nih. Keluar semua ruh dan sukmanya. Hah? Keluar semua ruh dan sukmanya saya tawan. Ya, keluar semua, kembali semuanya. Yang sakit mati sembuh, dia lagi. Kembali aktif lagi. Aktif lagi. Aktif lagi. Dah. Kamu tahun berapa ruh sukmanya? Tiga ruh sukmanya. Dua. Nih makan ini, nih biar kamu bertenaga nih. Nih, tuh. Makan dulu. Enak enggak itu? Hah? Ya? Ya, itu jadi ketika nanti kamu masuk Islam ya, kalau makan ya tinggal berdoa nanti dapat. Udah ditanggung semua. Mau enggak? Nah, surat tugas juga udah lepas semua. Ya? Nah, ketika saya Bismillahirrahmanirrahim. Gak bisa. Ya Allah dan bisa ya Allah, berapapun lapisan yang mengganjal di mulutnya saat ini ya Allah, rontok semuanya, rapuh semuanya, musnah, musnah, sallallahu alaihi wasallam, musnah semua. Ya, bersih. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, terpisah masuk dengan Islam sallallahu alaihi wasallam. Amal dari kita masuk sallallahu alaihi wasallam. Tujuannya seperti wa musyahadah sallallahu alaihi wasallam. Arjana katif ya musnah sallallahu alaihi wasallam. Nah, gimana itu? Nah, semua gagah. Gimana sekarang? Enak? Ya. Hah? Sejuk. Nah, itulah Islam warahmatan lil alamin. Tinggal kita bagaimana sekarang beribadah, mendekat kepada Allah, mencari derajat di sisi Allah, ya kan? Ya,
berjuang, saatnya berjuang di jalan Allah. Itu berapa kodam lagi tuh yang di situ masih? Cuman kamu aja yang ngeyel tadi. Ya. Masih tiga yang mau tunduk nggak itu? Nggak mau. Golongan apa itu? Ada iblisnya juga. Ya udah, nanti pelan-pelan nanti kita ini. Ya ada yang mau tunduk aja kamu tarik. Termasuk di anaknya pasti ada itu, yang pasukanmu di bawah kendalimu. Udah, mengislamkan itu ada, biar kamu dapat pahala dari mengislamkan. Demi saya percaya kepada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Nah, yang lalu semua cuma kamu aja. Ini nggak ada. Itu masih ada ya. Kodamnya masih ada yang harus. Oh ya, 2 kodam lagi berarti masih. Ya. Ya, udah nggak apa-apa nanti. Ya, udah kamu sana berjuang ya. Di sini apa di mana? Ya. Terima kasih. Ya. Terima kasih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, alhamdulillah dari ini dari 2 golongan kodam sudah mau tunduk. Alhamdulillah bisa dilepaskan kontrak-kontraknya, kontrak kerjanya, kan mereka juga punya kontrak kerja di tubuh seseorang jika itu ada kodam, apalagi sampai kodam warisan, dan udah ada di jalur ketiga dan kedua tadi. Semoga semakin bagus, karena juga mereka mempengaruhi apa yang ada di tubuh kita, karena ada surat tugas itu tadi. Jadi ya mau bikin sakit juga terserah, orang ada surat tugasnya, mereka berhak di situ kan. Semoga setelah lepas kodam-kodamnya tubuhnya kembali pulih lagi, dan masih ada 2 kodam ini menjadi PR kan itu, menjadi PR. Semoga nanti semakin istiqomah menjalankan, nanti biar melemah, karena dari satunya lagi masih golongan merah. Semoga ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.